Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, ntsosa na salamu, rehma na amani nazimwendeleeni heni mahala ikao ndo mdjihundrao. Hapvaha inu riredjei harumwa ula mpango wahatru ikao mpango ikao usenda no hadisi pvwadzima ne wapvandzi ne ma artiste, karamba ma artiste nde ma mutiridi yani. Usiku wa leo riwaswili mengoni mwa ema mitiridi wahe ze ngoma, na nde mwananyasi Pasteur, ikao ihala harumwa mdji wa Fumbuni Ngome, bali ye mwanashama wahe Ninga, ikao ngamumdjuwao hwendjini hanyu, ye Mbadjini Kamil. Leo rimtsengeleya rimhodji mbapvi ha zila hazi za, au rambe, ni namna iyo nde ze hazi zahusu ngoma, harudi ndapvi yeni zo pvanu hazi ya hoka ngamwona utso yesa nge wa ndevu ndjeu, hau pvanu harudi ha continuer, enge inde mana ramtsaha, e mwananyasi Pasteur rihadisi mbapvi ndasi naye. Mtukufu Pasteur, amuhuniko dakika ndzima ure wa Komori salamu, enge rindjie harumwa ema hadisi yahatru mtukufu. Assalamu alaikum. Salamu tsipveshe haini Mkomori na haini mwanadamu Islamu ulo harumwa dunia. Kwa mi mwananyanyu, bon, ngapvo ndjuwao, ngapvo kora kwatsundjuwa, be yende heli, ndo mwanadamu katsundjuwa na ndo pia. Mi paro Pasteur, le dzina langu mi Ali, sha tsi djuha na dzina paro Pasteur. Ilo lidja hasibabu mzungu yaka Fumbuni, yaka docteur, yado paro Pasteur, yaka udjo uzina, à l'époque. Eka wahundre mndru bac, wore mabali. Halafu katsi yende mwana kamtiti, tsi ndo zina mandaye. Bahi ntsoka zwa le Pasteur ilo linuhulia hata hapvaha. Hata ho lekoli, mi tso paro Pasteur. Haini pvahanu pia administratif ndo niko uparwa le Ali. Sha ze Pasteur partout. Minu hata siku nahundre bac, wandru kwadjadjuwa ka ula ndami. Wana vumbula le dzina langu, wandru walidwe Pasteur. Yapvo ndjo ka pvo ika grave, parce que nge tsi ndapvo nende na bali ya diplôme na duda hona tsi ndo bazila ndrabo. Yende hadisi za uso musique. Naam. Bon, baada yapvo tsena, ngam profiter pvanu apvaha, pvura pasa ma média djainu, kudjainu. Nipve mhono wa tanga wahangu, harumwa haini mwanadamu Islamu, minhu haini mwanadamu Mkomori, ikao haripva dunia, nele kafa dziro lalidjiliya linu, ladjiliya idunia kamili. Niwaombeya dua ndjema, Mnyezi Mungu yadjaaliye ko pvahanu walala, wauha rehema ndjema, ngwauha harumwa mbepvo, ngwadjaaliye sisi rabaki, ripvo wadunga, insha Allah Taala. He ntsi kamili, he dunia kamili, he ne mdru sibabu. Na marahaba mtukufu mwanama Pasteur ikao ngaruhudjuwao ndrondrondro, bali nana izo waonesa yapvo ka Mnyezi Mungu yarehemu wahafa sibabu ndo wade unu nge Mnyezi Mungu yadjaaliye ke pvanu risa ritsuwa e nkandu yaho wade unu Mnyezi Mungu yadjaaliye ke pvanu saha upve harumwa e bahari ya mfukare, ritsione tabu dja zinu tsena, insha Allah. Suala la mwando mtukufu tsidjwandza nidjuwe, ye pvanu huziya ye hazi ya mitiridi, yani ya mremadji, hau ngofanywa na hazi wanu toujours? Ezi hazi iyo ndjaiziya, wala ntsina paro iziya. Naam. Ba iyo nde hazi nayihundra mana, raha ni zindrongo pia duniani. Naam. Minhu, bombese mimi, ngami parmi no wandru wandiso rema miziki Komori watiti. Naam. Parce que tsandiso rema miziki raha nadjenda CM2. Yapvo raha nadja sixième tsandiso rema miziki. Yapvo tsika mtiti halisi swafi. Naam. Huonesa yapvo ka huandisa utitini, ye wakati huandisa ze ndrongo za miziki zinu, e famiyi yaho ikadje, huhusu ndrongo za la miziki? Bon, djaaliya ni Mkomori, parce que hata apvaha wa Komori kwatsushinda welewa ka miziki, iyo mba hindru, iyo hazi sawa nezi hazi. Naam. À l'époque, hata apvaha ngapvo wandru kwatsushinda maizi, ka inu hazi ilo na mana. Malheureusement, entsi yahatru, ndiyo yatsongesa, ratsushinda rawaswili. Parce que e miziki, ne sport, iyo nde mba ndrongo yendesa ontsi ya handani. Naam. Halafu enge ntsi yahatru ikairenge heli ze ntsi za ndrodji ziliyo, djuka pvanga si matajiri sontsi pia. Riono exemple, yake mwananyasi Soprano, hakao mahala haladhimu, ngariono pvanu yaliyo apvaha. Naam. Kapvatsi mdji mwa Salimu Komori, ngariono heli yaliyo, par rapport na ndrondrodji. Naam. Ola iladhimu ike, hama Michael Jackson harumwa dunia. Naam, naam, no naam. He ntsi yahatru, kedjashinda yamdjusa heli yalazimu. Yapvo mziki, yapvo ha, e famiyi hangu, kwadjaka udjibu wa minhu pvo naka likoli. Ayi pvo naka harumwa ye miziki. Bon, tsika wenda likoli, sha kwadjaka uamini. Alhamdulillah, eza tsihundre sixième, tsihundre BEPC, tsihundre bac, tsisoma université. Na pvo mi nde mndru nadiso rema miziki Komori mtiti rana rupia. Naam. Ha tafsiri yo kani ye, ila la miziki kedja hutrashonga, kedja, djeheli ula ze famiyi za kahamba, ka ngodjo ndjashonga kuno soma hindru. Tsipashiya, naam, avion 10 fois, ndjalipva na wili yahangu, yo nde miziki. Ewa. Yapvo tsi ndru ma faida. Tsidja Farantsa, grâce à miziki tsihufa damna ninga, tsihulu livre, Tsiredjei Komori tsundre bac omwaha uwo hasibabu nde miziki. Naam. Tsidja Farantsa, tsika hwenda likoli nesoma, université, mapesa naka hulipva ze ticket, iyo tsika hundra he miziki. Naam. Yapvo miziki hangu ikana mana, ze kartasi nilo nayo inu apva, nirumia maesha hangu, iyo tsihundru he miziki. Yapvo, amina séjour ya 10 ans, no iyo tsihundru hasibabu ndapvo ndrongo miziki. Naam. Yapvo, c'est-à-dire, tsihundru mana ye miziki hangu. Naam, naam, naam. Ngapvo ndo ufikiri zindru adjisha, bon, yo nde heli hangu, bon. Hatru kwadjaka ukaradhi. Naam. Sha mimi, bon, tsika udjoni saishi binadamu, parce que tsikana uvu wakaya. Omalahoni hatru pia pvwaka bac. Naam. Ohatru mwanamshe wangu ahundre bac, asoma djasa, onisha ize génération za hatru sisi. Ika obligé nihundre bac, parce que malaho ya homrani hatru pia haini daho pvwaka bac. Naam. Yapvo iyo ika hitswa kuhangu dju, nihundre bac, pvatsina ta problème. Iwo uvu wa mwana. Wa mwana. Ngono. Halafu uso miziki. Tsandisa ureme miziki, bon, utitini. Bon, mimi yo miziki tsiandisa harumwa makapuka. Tsika ulufanya makapuka, ne tsapvwana ya mapvindu. Halafu hodjuha hangu, tsidjuha ndamina mwana maporo zozo, nde batteur waninga, hupvala naye. Iho ndiho ninga wado twalia. Wenzao mi tsorenge magitari tsilore mandrabo hata tsifundishia. Sa ila Nuru, hadja hanirenge pvahe, hanidungia hata. Samahani, ha namnadje huzonesa pvo kauka urema makapuka. Ye harumwa le gitari linu hundjia namnadje? Le gitari tsindjia kana comme tsikandza miziki, naam, comme tsiwambia kana wana kamtiti ndo nda balini, za hondro hondro ze bac ne zina, naam, apvo tsika mtiti. Yapvo hitswani hangu tsikana vraiment miziki hitswani. Halafu tsidja, urilo masha watoto, tsifanya magitari ya mapvindu. Ya mapvindu. Na nyizi, na nyizi za hantri. Za hantri, oui. Na makapuka nafanya batterie, ya mnanzani wangu, ndo urema. Homrani. Homrani. Naam. Bandi ya pvala, hodjuha pvala, tsa, ninga idja ya ndisovuma, pvale poko. Tsidja tsa tsika mwandzani wa zozo, halafu hodola, tsika udola lo pvalani, ninga wadofanya mitwalaa. À l'époque wadofanya mitwalaa pvalani. E pvale makati yalo randzo titini. E don ikao huzalwa nayo ya urema shombo, uka urema batterie, yaani uka urema batterie, au? Tsika urema zombo pia à l'époque. Naam, yaani hudjuha no urema ngoma. Pia, pia. Naam, naam. Tsidjuha urema ra batterie, tsidjuha urema ra gitari, ra synthé. Sha comme pvadja période, naam, e bassiste rakana ye Mbadjini, halipolwa Gormos, Mungu namrehemu, yamlaze pvahanu pvema. Halafu nde bassiste mhuu rakana ye harumwa ye Mbadjini. Naam. Halafu sha ye ngika wakati, bon, hakana plaisir zahe zindji. Ye ula mda Moroni, Fumbuni. Fumbuni. Hakana plaisir zahe za Moroni, baina hazi zindji, na wandzani wendji. Halafu hakauka absent nadi, harumwa wakati, harumwa sisi. Ika obligé yafanye relais. Bon, à l'époque, bon, yapvo mimi tsidjuha ye relais, mnashioni wa Gormos. Wonde bassiste rakana ye, ngapvo Vodza, wonde fundi mhuu rakana ye, wa basse tsena. Bon, wanadamu tsika waona ilo wakautsabuha, ngwadjaliya tsidungu hela pva wakautsabuha. Naam. Bon, ndjadjuha hama nde ma musiciens wendji wa Komori, parce que ma musiciens wendji wa Komori wadjuha matwarabu ba. Sha comme wanadamu wakautsabuha musique moderne, tsidjuha ne musique moderne. En effet, hapvaha, tsimlwe mfaida parce que ngamtsabuho nda ma musiciens kao, ndjadjo paro fikiri duniani. Na ridjemba bidingoni, harumwa o shababini haho. Wakati wakaurema, wakaufunga ze hantri, harumwa ematswa za mapvindu. Ukaushinda werema ha rythme hau tsoka upwa, non, non, tsoka upwa hwenda bahi, tsoka upwa hwenda bahi. Yo wakati ndrini washinda wakaza emaya waswili yoko ushinda udje na noti. Ndapvo nandisodja na upvalani ha zozo. Ye mri yahonesa ndo, ye mri nandisa nde zozo. Ya tsinda nandisiza handani emaya. Naam. Esa ila Nuru bahi hadja nirenge hani continuer. Naam. Eza hangu inu ndjo nireme apvaha basi. Naam, naam. Ila ndo Mwenyezi Mungu atsoni shishi ya linu, parce que iyo ndjafundisha na mndru, sha ma guitare nda wandru nifundisha. Sha basi, Mungu atso shishi ya linu, si ndore madjau, ba hata ini ndjia. Naam. Sha ani hwandisa harumwa guitare, guitare ndrini hwandisa, seshi, hau? Nufanya rythmique. Rythmique. Parce que iyo nde problème ilo apvaha, parce que Komori kaitsi, iyo nde yakotsongesa ndo djeni paro accord. Apvaha la plupart ya hema musiciens wendji, naam, ngwaremao sha ngono. Naam. Na iyo très important ka ngodjo ze accord, ba iyo nde base ya musique. À l'époque, sisi rika ufundisha heliyo. Apvaha wandru wafundisha, ngwafundisha ye ngono basi. Ngono. Halafu nge peut-être parce que pvatolwa ila guitare rythmique, wandru waka ufundisha. Naam, naam. Iyo nde problème iliyo, wandru wadja wataze synthé. Halafu baanda ila guitare ya roha, wanadamu wendji wafundisha uhapvaha, ngona problème za accord. Naam, naam. Naam, mtukufu. Halafu, baada ya udjuha harumwa na megitari, no ana ngoma wahaho. Yola fundi waho haurambua namnadje uka pvanu wewe ngoshindo hutene. Hurambulwa namnadje mtu? Ewa, d'accord. Waka usiku rikana twaramu batu ya Hamahame. Naam. Iyo ndo siku eshama pia waka hunika e place. Bon, rende hula batu. Yapvo mndru aladhimu yareme basi, ndo basi tsinamwambia, wahatru, Mngu namrehemu mlazi wa mlima, bahari utelea. Naam. Sha haka Moroni, kadja hundra gari yadja hula batu. Yapvo iladhimu rizie. Naam. Tsirenge initiative suku ye kanga mremu. Wantia pvalani pvala, répéter Bashraf, répéter Bashraf, bahi rangu pvala ntswandisa. Sa ila gormos ba djambilwa zila, bahi hadja baka baba hatsi sa tsi hundru na shioni, ya baba hanga mi mndru hazi. Sha pvala wewe handisa sha ndiyo harumwa ukaza ye rythme. Kaza ye rythme. Pvala hula tsende na reme rythme. Naam, naam, naam. Sha ola kuya tsuhudja, ika obligé ni changer. Iyo ndo suku naka handisa rema basi. Na wate basi hoyo suku ila itwarabu tsoka irema harumwa rythme. Sha kudja kaudunga ngono ya. Ana tsika ushela ze ngono za uwo ya kaudorema, ne rema. Ah, d'accord. Tsika ulishela ze ngono ya koshele ya rema, pvangu mi ne rema ze ngono zahe. À partir de là, bahi yeye hadjibiwa, bo narenge ye relais, kati kedjaka, bo, ngapvo wandru wadjuwa ufanya contraire, wo uka wo hibiwa, sha yeye wo ahundra kanga ma nashe wahe, ya mrenge relais, hani encourager vraiment, hani mettre en ordre. Naam. Ngono, minhu wale le preuve wa pvanga mremu hasibabu kana bo enge pvala yeye, haka jaloux. Hau haka mwanadamu mndru adjinga, sidju kana problème. Naam. Sha haka mwanadamu mwema, haka mwanadamu ouvert, parce que mwanadamu he dunia pia. Naam. Apvo ya wadjaishe katsi renge place yahe tsi msauver suku ila, bahi yeye hansauver, hanonisa apvo ila dhimuke. Ani haonesa heni ndziya ikao kudjaka uzipvembeyesa ila hau. Voilà, c'est ça. Naam, naam, naam. Bon. Yo nde za hadisi husu. Husu ye namna waka undjihundra, naam. Ye baada ya pvala, ukana maha mingapvi, takriban? À l'époque, on c'était pas plus de 10 ans. Yani, entre ya 11, 12, 13. Voilà. Non, non, pas 13, hein. Entre de 10, 12, 10, 12, comme ça. Harumwa 10, 12, uheya scène, uzingara guitare, uka uhezwa harumwa la tabu, uka, kalidjaka kurana we. Lika kurana, naam. Misha, tsikantsi harumwa hiri. Naam. Ushindi, tsikantsi harumwa hiri, ouais, ouais. Ushindi utimize twarabu. Utimize twarabu, basi. Mashallah. Naam. Hula harumwa ye ninga, baada uzidjundwa harumwa ye ninga, huka urengwa namnadje ne shama, ne, apvo yaka huka motro. Bon, à l'époque, apvo rika wendji, tsina mamiche, parce que rika génération raka uheya tsena. Sha bo harumwa génération raka uheya iyo, ngapvo wa redjei dingoni, ngapvo wa. Yani kudjadjundra motro haweshe, harumwa. Non, non, mi nde naka mtiti, mi nde naka mtiti à l'époque. Non. Harumwa, yani, parce que eshama shikana section mbili. Kana section ya Mbwani, na section nkuu inu ya Nuru, na Mundji, na. Sha mimi tsidjika hundra, bon, nirema harumwa section ila nkuu. Nkuu. Parce que ola bassiste raka naye hazi, hatsozia, hazia, hazi. Ah, naam, naam. Halafu yapvo mimi tsiru harumwa wala génération yahangu, tsindjia harumwa génération. Yani, harumwa eshama shika shifanya ninga ntiti, yani, ya uwafundisa, wawengare wanu wahu. Voilà. Sha wewe baada huzidjundru kapvadjakaya, upvehwa hula direct. Direct, naam. Tsidja tsandisa tsakwenda na wala. Naam. Bon, yapvo makati yao, yo makati ya hale halisi, parce que, bon, ngwadjaliwa pvo rika ndro bahati ndjema makati yao, omwenje udja Fumbuni, ya wakati kana problème haku ya mwenje, c'était 85 comme ça. Halafu, rikana mwenje, ya wakati kwa bitabiha kuhusu ze, na moteur na zila pia. Halafu, kwa répéter mavalani. Naam. Kadja tabiha ku. Yo harumwa ze album za ninga, hu participer mbapvi harumwa album? Za album pia za ninga mi nde narema ze basse. Pia, haina album ya ninga rangu Radio Comores, Madjimbo Radio Comores. Parce que tsambi tsapvo, bon, randisa pia Madjimbo, mimi, tsandisa enregistrer rangu 85. Yo nde makati ratia Madjimbo ya handani, mimi narema ze basse, ho Radio Comores. Naam. Ridja ri enregistrer tsena, bese ila 85, 89. Ridja enregistrer na zina wadjeni, Radio Comores. Après, pvala ridja difikiria ka bon, hapvaha nde phase nyindji ya album. Naam. Wakati mwabalia album ya hanyu, ya Nazika Shindana Nabwe, amwenda, ila album hau yala Madjimbo? Non, non, yala Madjimbo. Naam, na, Madjimbo. Au début yaka Madjimbo, sha daka ufanya album. Wakati mwenda ho Radio Comores, waone mna motro mtiti ya rihwele basi, kwadja shanga. Non, non, ado shanga. Wakati wa Sharifu ndiye akaudo enregistrer. Naam. Ado shanga, ya ado te hata ndo basi. Ewa. Ah, wewe, ado fikiri la bêtise, sha bon, rishindi ridja sortir, c'est, en plus, ye kandziro rana ba. Parce que wakati yo haini yafanya faute, ndo redjeza pia. Pia, naam. Sha hapvaha, pvo ngapvo système ndo adji. En plus, le djimbo ngoliremo ho hanywani. Hata lihise, udjitina ze ndrongo hanywani hata zihise, hata le djimbo lihise. Tsi sawa na pvaha, uremo mna ndrongo ya multiple wa. Naam, naam, naam. Ale, voilà. Yani, hale mkoda muhime mwere matwarabu. Ehe, sha ile mrungure mwaeche, ngari, ani, c'est-à-dire, hale ili yakaya. Naam. Ika ufanya ze piste, ikaya ze piste. Sha ngarendao, mahaba hangara sire zozo. De batterie. Yapvo zozo nguremo e batterie. Haeche. Hafikiri heli le djimbo liremwao. Wayi. Haenregistrewa. Pvangu mimi tsidja. Tsitsinwa ila zo batterie ya zozo. Kweli ndi handani. Pvangu tsidjifikiri yale djimbo liremwao, tsireme. Pvahe wahe synthé hadja hatriya. Wahe guitare hadja hatriya. Esa la wahe le djimbo hadja hatriya. Yapvo c'est-à-dire, kahundra msomo ikao, ukao uritsongesa rifundisi, yani, sisi ratro. Akofundishia, uritsongesa ndi haraka. Wow, yapvo hazi, ye wakati olarema we batterie ya djoka, pvanu bidi na te roulement. Yapvo ze, eka, yapvo ngandzo le djimbo lidjuwe hamu. Udjuwe ze miziki hamu. Handise, ka ho nike tempo, handisa, ho handisa le djimbo, ho sani hawa. Ho rema zila na te. Naam. Halafu hata yareme batterie yahisa pvangu bon. Sisi ngarudunga reme batterie. Pvangu mimi tsidja tsitriya, pvangu ngamdungo heli hata djimbo lihise. Ngaridjoka harumwa ye ninga mengoni mwe mazama ikao yadjipviza harumwa shindo la ngoma, haini aina za miziki, eka ihusu twarabu, eka ihusu ze miziki za pvondze. Yo wakati ridja riishiyo mwisoni hunu wadja ze mayembo, wadja ze aina za moderne. Izila mkauzifanya ho Radio Comores au mzi enregistré studio? Non, non, zila studio, bon, minhu, bon, rihundru bahati, Fumbuni rikana ye mwanadamu, ikao hakana hitswa sha utunga, hakana hitswa sha maarifa mendji, haruhusu ze ndrongo pia. Yo kora Said Chihani. Naam. Halafu Said Chihani uwo, grâce, yo nde atunge ninga d'ailleurs. Halafu, baanda yapvo, ambese madjimbo ya ninge kanga djana, e 90 ya uyahe. Ewa. Halafu, yeye nde akaudja, ye hakaudja na e modernisation, parce que ngapvo ze génération za avant yeye, sha ye pvo yahadja à partir de là, e moderne indjia uku parce que hakausoma Mali, haini sa yadja en vacances, yo fanya concert. Yapvo bala madjimbo mandru adji yadja. Tumbe madjimbo yao pia, nde madjimbo ya hundru mana hapvaha, parce que madjimbo, yapvo à l'époque hakandri na Abu Shihab. Kwani wandru wakaushindana à l'époque. Apvo nde na Abu Shihab. Halafu baanda yapvo rihundru bahati, Moroni wakana Abu Shihab, pvatsu Fumbuni rikana Shehani. Shehani. Yapvo, yani, wanadamu wao watsongesa, yani, wanadamu waili, ndo wakauheza mziki wa Komori wo dju. Udje ungwa endjizi ni Salim Ali Amir. Naam. Parce que wao ndo wandisa, sha amfikiri hapvaha, e Komori kamili. Yani, ze génération zahatru sisi. Salim hatsanga mpango ukao, c'est impeccable. Parce que yeye nde yatsongesa wanadamu pia wadjuha. Yaani, haini mwanadamu yapvira uha Salim, hahundru msomo, hahundru ndrongo zindji. Bon, haka, sisi pvatsu, sisi hadisi, sisi. Rikane madjimbo hatru, raradje madjimbo hatru, bala rino ha Salim, djeliko mndru balia, sha e différence yako kana sisi, si rika ufanya hazi le sinayo. Naam. Bon, wandru wadjo mnika hafanya, sha si ufanya hazi, basi. Ema kati yo waka studio ngapvi Komori? Yo ndiya handani studio, ndiya kaya, naam. Basi. Ye sunu si sha studio la heri. Iyo ika, iyo après. Naam. Sha studio, iyo ndiya handisa nde mana ndzo studio one. Iyo ndiya handisa rangu ngi record ya DJ. Bon, minhu bon, makati yapvo, yapvo ndizo wandru waka ufanya waka washashi, parce que ka uvu. Parce que yapvo Salim hafanya album yeza, hadja Shamsia Sagafu hafanya, Idjani Ngardja hafanya, Sambeko, halafu après Sambeko, Sultan, Shamsia Sultan. Halafu, à partir de là, sha masha wa saya sha ho mdjini Sultan Shira sha saya, shidja tsina shifanya, sha Les Atomes. Les Atomes, ah bon. C'était un monde à part. Parce que les Atomes, wao ani, wao wakana, wao wadjuha ha ubinadamu mradji wa miziki. Ah, d'accord. Parce que voilà, hula ngasina génération ikao, ça n'a rien à voir. Ah, ok, ok, ok. Les Atomes, Bangwa Kuni, wao ani demidja, pvo mfumo demidja, hori ya Moroni, yaka hule ne midji mindrwadji. Parce que les Atomes na Bangwa Kuni, à part ya Fumbuni na Mitsamhuli na Moroni. Na Sulemana Mze Sheyi. Voilà. Les Atomes, wao wakana ani gabarit ya musique moderne, ya hadju parce que waka harumwa ze relève. D'accord. Ngono, Bangwakuni, waka harumwa ze relève. Yapvo wo, waka différent, raha ne midji mindrwadji. Bon. Yaani, nyinyi nouvelle génération nyi mwaka undjia, du coup, kama mwandzo nielewa. Yaani, Sulemana Mze Sheikh, les Atomes, wanu wa, kunambia Belle Lumière, djau. Wanu wandisa hale ka raili. Non, zama zila zika zama za midji. Naam. Zama za midji pia, parce que Sulemana handisa ndena Assoumani Dalala. Yapvo sho shama sha mdji. Naam. Halafu, comme les Atomes, sho shama sha mdji. Ngono, sha pvadja pvafanya génération za révolte. Naam. Par rapport ze ndrongoo za shimidji, haini mndru akaudji tembua. Naam. Bon, ninga sho shama sha mdji sha révolution. Naam. Parce que pvaka shama sha mdji shiparo ngome. Isho ni shama ni sha mdji, sha wani shahe makadre wa mdji. Pvahe pvadja pvafanya haini nga, e shama shahe ze tête ane wana wasoma wa mdji. Amona. Parce que différence yakaya, ninga wanu des intellectuels. Pvahe, wa ngome, wanu ndo wababa wa mdji. C'est-à-dire, yo nde heli yaka hudja. Ani ika, idja politisé, parce que nga mimi ndja hundula ndja wayi, makati yao kawana mitsavu wo, sha raha mi nadja ndja wotsofungwa. Ewa. Ah, wotsofungwa, parce que waka contre ya shila shama sha mdji. Naam. Yapvo wakati yao haini siku ninga warema, yapvo yotsa pvili prison. Yo kapvatsi dala wala sadaka. Yo kapvatsi yakaya. Sha alhamdulillah, mi ndja wayina. Wandji. Arme génération ndja wayina kaya, alhamdulillah. Naam. Yo nde sababu sa. Mzika watu bon. Le djamu ngwadja iliya bon. Ngapvo ndrongoo za sa tsena, lazima wanadamu waelewe. Ka ambe se ninga, ibuliye ntsi ya Komoro, tunda djema, parce que ninga, après wafanya album yahao, e midji pia, warenge mfano. Mfano. Naam. E midji pia wafanya album. Ninga wadja wapashia, wandiso pashia, wamalizisiwa, naam, e midji pia warenge mfano. Wandiso haba. Ninga wadja Farantsa, e midji pia warenge mfano. Minhu, ambe sisi ndo rakotowa e visa yahe ma musicien, e mwana mkomori yaone kabla miziki ngiyo na faida. Parce que sisi nde radja ratowa album ya handani, si nde rapashia, raonesa wandru kapvana wandru pashia, à partir de là, ze wananyasi pia wakahudja wadje wadunge. Ridja Ulaya, bon, hunu mahala hundru wadji, ridja hunu hene mndru wadji hundru bo début, kapvadzima, kapvadzima, hene mndru wadji hundru na maesha mandru wadji, ri débordé. Ngono, sha bo, sisi toujours, sitsoka pvwadzima, sitsoka pvwadzima, sha ni ngakana maesha mandru wadji. Yende hata bo, rifanya album, rika hunu, sha rifanya album ya Komori, ya twarabu. Rifanya album ya saya, ya twarabu. Na bo sisi rika hunu, sha bo. Haini enda hula, yo shinda fanya djara, djina Salimu, wafanya album, par rapport na ninga ka Agosti yende hula, enda fanya, o, no do ninga. Samahani, mtukufu, kangara mbido rishiya hadisi, Mwenyezi Mungu nasamihe, ketsoka izo miongoni mwa ze ndrabo zuko hambishiha, hukaika, nyi mwala emidji ya dju, msi Moroni ngamdo mwareme, yani, Salimu haka udo mfulani mbapvi, hoka adorema clavier, yani ze noti, mbaba dje, ngoma, uye, hado composer clavier, rema yenyi, mshindi mwambe uka sisi ngarandzao heli kadha. Yani mbali ya heli ya hanyu mwende mko mwambia wende atukumfanyani. Non, non, sisi heli kufanya hazi lesi na Salimu, si ubale parti hatru, Salimu abale parti hatru, dja tsanganya, rangalia ye ilo yunga nao, eza, bon, ye utsanga plus raha nasi parce que de ulo pvala zeno pia. C'est un arrangeur. Parce que pvanu ngapvo arrangement, ani, haini, miziki hana zo ndrongoo zawo. Ngapvo mndru utunga, ngapvo mndru uhezo, ngapvo yo arrange. Ngono. Kena ukiri, izo hazi nne, ndjena be mfanyo ha midji. Ngamwona. Ngono, djiheli kwa miziki, ngapvo ye bassiste, ngapvo ye soliste, ngapvo ye guitariste. Salimu izo ndrongoo zo pia djodjo urema. Sha ye hupara, e bassiste hadja hareme, na ya djodjo urema. Ili parce que ngwandzo mhono wahe bassiste. Ye hupara ye urema, bon, ye yaheli synthé. Yafungu obligé hareme ye synthé. Na pvo izo pia djodjo urema. Halafu comme kwa ngapvo midji ikao, ani capacité yaho wandru urema kaidjakaya, ka obligé yareme ili wafundishi. Bon, mimi à l'époque, alhamdulillahi, ndiso rema, tsamba tsantsura Radio Comores, ya kwa Salimu ndjeka na problème. Parce que amdjo ambia kazi ya, mimi nde mndru na ndiso rema basse handani, en studio. Na pvo wandru wado rema basse za clavier. Ah, d'accord. À partir pvo nadja nareme album ya Tamria. C'est à partir de là, donc, tsena kwa dja ndiso ile ka bon, pvanu ngamdjo urema basse ya Hatafsiri yo kaya Salimu eza album zahe hatsoka ridjireme hayi clavier. Sha wewe ndo ukondo wamwambia uka pvanu. Non, non, sikatsumwambia. Parce que question sikatsumwambia. Sha ani, kwadjaka ufikiri. Parce que omrengo son ya basse yo ndziro. Naam. Halafu na studio, yo ndrongo ikao ani, ndrongo ngwalatswa wakati windji. E clavier yo ukanya haraka, haraka, ouais, haraka hurema. Parce que wandru pia kwadjana ligne za sawa. Naam. Na iyo nde ndrongo nkuu ya basse, ngandzo kana ngapvo ligne nne, nsala na nene na nene, ngandzo zireme idihe sawa. Sawa. Sha nge kiri uka ngoremo, inu hudihi haku, inu hudihi hambani, ukana problème. Halafu utsawa, ye clavier ba ngedjoka sawa. Halafu à partir de là, pvo nadja rema, hayini mndru tsena kaudjifanya hazi hata comment se fait que ola ngudjo kana udjo. À partir de là, wandru wakahu, iso rema pvao. Naam, naam. Deuxième, ah. Amon, ehe, yewe baada ya huwaswili harumwa yentsi ya Farantsa, yenshi dje ne miziki, uka uroneso kahundru séjour ha sababu nde miziki. Bon, tsidja Farantsa, hunu ningaridja hunu 97, waka shama sha Luporwa, Maludja na Gombesa. Halafu redjei, wao ndo wari accueil ya hunu. Isho shama sha twarabu? Twarabu shaka hunu. Naam. Zili za twarabu zaka hunu. Wao ndo wari accueil, warirenga, raja. Sha redjei 99, ridja rihundru zila zama tsena, kazitsi. Yapvo kapvatsi mbanongo. Bon, idja Mngu hadjaaliya, ngwanipva hikima, siku tsikosoma université ya Aix, tsidjuwa wazungu, wazungu wao wakaufanya ntsabu hunu wayi. Iyo tsende tsiwaedja, tsika ntsabu hada mina mbaba Afrika, uparwa mama Owanja, c'est un Camerounais. Ma Camerounais. Halafu tsende tsibala, baka ndarengeze support za hao. Tsibala za album zo mbili, rehayo la Camerounais, reyaola, tsidja tsiwanka, kwamba ka, wandru wararenga ninga. Iyo ndo siku ya handani Mkomori yakautsabu hapvondze Farantsa. C'était en 2020. Ayi, 2000. Halafu, tsidja tsi présenter shama sha ninga harumwa ye festival ya Noailles. Ngwadja leda pvo raka frère la Komori hadja. Alidja rende, yende handani wa uroka uona, ye ninga pvondze wazungu, za ndrongo pia. Bon, malheureusement, karidja shinda ra continuer hela, he maesha ya Mkomori Ulaya. Parce que sontsi pia kapvatsi ka situation. Yapvo heni mndru kandza yatsahe situation. Ya, ouais. Yapvo miziki irika huirenga nayi, hasibabu ndizo. Sha minhu, uradja na uneni nga yakana ze problème zila za ilo, owananyasi wandiso udja hambapvi. Weridunga hidja mbapvi. Tsidja tsihundrana ndami na wandru wa Salmani ya Hambu, wakana shama sha hunu, tsende tsifanya hata ridjuse shama sha hao, ridiso fanya ndrongo na twarabu. Ridja bon, shila shika shama sha mdji, tsidja tsiparisa petit ho Shindini. Tsidja tsimwambia ka pvanu kena tsoke ribaki hililo. Ifo fanya mwayi hata rutsabu. Tsidja tsirenge petit na Nurdini Mzeye, na Misbahu Alidora, na mwananya, na Avenir, na marehemu Abbas. Ridja rifanya na groupe wahatru wa twarabu. Lurema hunu, rediwa na midji, rema waridi. Ta bon, renda ha tafsiri yo ka twarabu hunu Marseille, wayadisa? Ah, amdjo subuti niyambe ka pvo. Wao wakaniyo wa Iran. Naam. Yapvo ndo hundru itsiya. Sha pvo na hadja. Mdji waka utsongese twarabu irenge shia, ndzia ladhimu. Naam. Nkazi. Parce que Nkazi, mana na ba Nkazi hindri. Wao ndo wandru wandiso liba musicien cachet hunu. Tsi wana na Nkazi, wana ngwandzo reme twarabu. Tsi wambia kana bon, kabjo reme twarabu yo, ila dhimu misuli. Parce que hada liba mna nto. Nkazi wanikubalia, ukana ngwadjo uliba musicien, zihwi 10, hayini musicien. Na zitsanu, makati yao. Tsende tsidunga ndami na Nkazi, rende harumwa wazungu, riwadjiri zombo. Apvo rikandza rifanye ndrongo za shimanga. Bandi yapvo pvo rafanya ze ndrongo zila, rikana ma musicien wahatru, hayini mndru akaulipvwa ezila 15. Yo ndo suku randisa rangu siwa tala hake kedja badili. Halafu bandi ya pvala, pvo radja rafanya zila ntsabuho, wandru waono ka pvanu musicien yudjuwa hulipvwa cachet. Bandi ya pvala, wandru hayini musicien hadja, hakaudja intéressé haku, parce que apvaha ma musicien ngwalipvwa hudja ladhimu. Yo nde hadisi yakaudja. Ta Suleimana hadja. Banda Suleimana hadja, tsidja tsidjo hundru, ngapvi masista Suleimana, parce que hudja hunu hadungana ndene mwananya marehemu, na Bakari, halafu hadja Warabu, halafu wadja wantsaha, Rina mzunguko roniko, rika urumia twarabu pvadzima. Bandia wala mwananya wendza ndo na Bakari, tsidja tsidjo ndo na mna Swahili. Rirenge Zozo, na Misbahu, rika swani, ndo rema zila twarabu, na Petit. Halafu à partir de là, ze twarabu tsena yaliso renga. E pvala mwinikaza dzina, hau Non, non, juste une sélection ? Suleiman, Suleiman. Ah, d'accord. Non. Bon, ngapvo ne mwanamshe wahatru tsena Fatima Djambaye, hafanya hazi haku, parce que ya hadja tsena, tsimrenge tsena, kafanya ze twarabu ndasi naye. Fatima Djambaye, wo Mbandzi ya wo Mbandzi, ouais, ouais. Parmi wa Mbandzi, parce que le Mbandzi wa handani ya heza mala le djimbo lahe, comment, Découverte Comores. Naam. Wo mdahu. Mitsamhuli, voilà. Ouais, ouais, Mitsamhuli. Hawa hafanya album huo? Non, non, kadja hafanya album. Ah, non. Basi, halafu ani c'est parmi wandru wakaotsongesa, ani banda mimi. Non. Parce que wandru wa pia ika obligé nifanye hazi le mna wo, ili twarabu ihe, katsi amba mimi ili nwayo. Non. Parce que wao pia, tsifanya hazi ndami nao, ne twarabu idjo waswili. Non. Ngono, yapvo ema musicien wao pia, wadja hunu, sha pvo haini musicien yadja hunu, tsi kwanda nimtsaha. Ha, parce que mimi tsika wadjuwa rangu Komori. Tsidja tsi, wa mamiswala, tsidja tsi wa, haini ya hadja, mada tsimtsaha hadja fike pvadzima hata, ili hata rifanye sha mashparo ngoma. Au début, mimi ndja kama wahesha masha ngoma. Bon, wadja wafanye shama, parce que riduwa wanu Shebli, Shebli kana mna alukaza hevanu, wanu rudia, wadja luka na conflit, wanu ka wendji, lazima wafanye shama, dja wafanye shama. Nde wafanye shama, tsidja, bon, mimi, au début, wafanya, tsidji, parce que la voiture wanu warenge relais. Relais. Sha pvwaka problème ya organisation. Halafu, tsihundru kana ze organisation za shatru, haini mndru tsondza arenge zila za homdjini hau, yadje. Apvo djukana problème. Tsidja tsihundru tsitundu pvala, tsihundru mwananyasi ikao, ye tsi musicien sha kahandza ze ndrongoo. Yo para délégué. Comment ça s'appelle ? Hadjamu. Banda pvala ndamna délégué, ridja rirenge shila shama, nde raka ushendesa Swahili, uhusu ze ndrongoo pia, ani za paie, c'est-à-dire cachet. Tsidja tsifanya groupe nne. Kwa hiyo, wadja ndrongoo muhimu za ndrongoo. Shila shama tsizi divisé, tsikana groupe nne, haini groupe apvo ikana ma musicien watsanu. Rifanya kana, iyo ndo pvanu twarabu yaka handisa Vogue. Yapvo haini groupe pvala ngone samedi yahao. Kapvadjaka problème, kapvadjaka hata mashaka. Mimi hutsende hata tsifanya mtsango, ikao mtsango uwo ufaidisha wandru harumwa ze ndrongoo izo za miziki. Ufaidishe mwananyasi Muhadi Twahiri. Ngonelewa, ufaidisha Abega, ufaidisha Abu, ani, ntsudjua mbe zo wafanya, parce que sha wafaidisha sha wahundru mtsango. Wahundru mtsango, rikafanya mtsango hatru, so hundizo. Ema na hindri, rika ma musicien 20. Ma musicien 20 wao rika hurema, mwizo kamili, yapvo rika ulipvwa ni mndru zo 15. Ngonelewa, tsidja tsamba kauli ezi 15 zinu, na ritsanganye pvadzima rinike mwananyasi mdzima wa mwezi. Yapvo sa ngudjo hundra mba hindru ikao ngudjo shinda rifanye maesha. Wasaya wakubali, wasaya kwadja kubali. Nda wala waremao, sho waheza wakana valeur ya hombali. Wakubali, randisa ula mtsango, wadja buhari, wadja pvwaka problème ya saya, parce que ngapvanya swati kwa hivi. Mani, no tsi ndo mtsango, mko pvadzima, wadja, shila shama shidja shingua. Baanda ya shangua, shiungua enzima, djina kofanya upatu. Baanda ya kofanya upatu, apvo tsibakisha ziraru. Wala nabakisha ziraru tsena, toujours tsika mwe komba. Halafu idja tsena, wala ziraru, wadja ndisa zibutala. Iyo ndo pvahanu, pvwa mhambi ndrongo. Haini mwanadamu hunu hatsofundisho mdjini hawo. Hadja hunu. Haka uremo mdjini hawo hadja hunu. Ngapvo wanadamu wakaudjo urema midjini mindrwadji, parce que à l'époque ngapvo watsukana ma musiciens, ngapvo wakauhuka midjini hawo. Yapvo haini mndru hatsodjifundisha midjini hawo. Sha ridjamba wakati, yo nde kotsongesa ridjerira lisuvurana. Wala nguremo nayi, wala nguremo ndro, na izo piya, izo mavwara. Iyo sababu de 150. Iyo nde kon décourage, mimi nirohe harumwa isha masha. Parce que tsidja tsihundru kana, ila valeur sisi kandza rikeniyo. Rikane wananya, rikane wandzani. Kaitsi sha ye 150, mimi natsongesa kaya, ngonelo isi, ulio wonshukuriya. Ngono, sha tsidja tsihundru nga mavwara, ola, mimi tsika udjo valeur ya mimi si wa Komori piya, parce que tsitsa pvanda nora ni djadja. Sha nari ntsi bayi hadisi yo ngedjo kande, nari Na rindjie mbapvi harumwa wewe, hoka urone ka imiziki itsongeza uhundru maesha. Uhundru maesha namnadje mtu? D'accord, ngapvo groupe ya kijeni, ikao wa mndru ndaliruma de nao, wadja waniparisa, halafu wanambia, wakutsombe ka mi ntsina maesha, wanirenge wandiho sirikali na kenya maesha. Mashallah. Ngono, bali, ntsina hata ndrongo tsu compte. Ye kudjakana utabifu, ndo wareme wena wazungu, wani, wandru wazee waremeha arpège na tsidji zindri nina izo. Hai, bala miziki ndo hitswani. Wao wazoea hali, sha mi ndjazoea hali. Tsizoea hurema, relève. Akupate kata problème. Yewe hunika le buku, kauli djwamba. Non, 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 c'est sûr, ngati, tsishilia. Parce que, exemple, unaka o likoli, unaka université, tsikafanya bahizi ya miziki. Naam. Na pvo, unaka katika université, apvo tsika uwaziwa sawa hama mndru andisa ho likoli, udja. Wateka udjuwa ka zila ndrabo mi ndjafanya miziki. Naam. Sha mi tso, bazi ya ho ishia, mi tso rengale djimbo tsishia lila rimwe kwa kitsende tsireme. Sha we mandzishi lina kana problème. Parce que, oh, voilà, konga mi université. Dans leur tête, ya moi hasomo rangu. Naam. Ehe, sha ndje kana problème, par rapport, sha we problème ikana, harumwa ye mandzishi ya shi. Kama ze noti zila wazandzi ya wahantsi za ba. Ehe, sha ze ndradje, za hushia, ndje kana hata problème, sha za problème ndize, ya kwa sayi mwana mndru mradja, noni za heli. Yani hatafsiri uka wewe uka udo utriche, eka mwenda harumwa ze répétition, ngo dungo heli, shandjio shushoni haho. Voilà, c'est ça. Hunde hureme sha kudja, na pvala kudja wambia uka pvala kutsudjo soma le buku linu. Ndjawambia, mi tso shia, ba mi tsireme, basi, tsireme. Yandi hadisi. Mwende ho seni, bahi ze ndrongo zi. Voilà, c'est ça. Naam. Marahaba, mwadunga o mpango unu, ni kauri mwelezani kawaida mwananyasi Pasteur wa mdjini Fomboni, woyi mwanashama wa Heninga, ikao hazonesa yapvo ka harandzi maha kume hahe ndo yanise miziki, hata tsasa pvaheni urizambao. Mtukufu, kabla nedja hurantsi, tsudjwandza nidjuwe. Heninga pvanu rizao ngiyo hau pvanu ifu? Heninga, dans peu de temps, ngamdjo shia mu ya Ninga, nyumeni. Naam. Ba ngasi studio. Nikiri izimi. Naam. Parce que pvanu harumwa dunia, ngapvo restaurant ihana ndrongo ndraru important ila demande mwadju. Iyo sana miziki. Restaurant, eka undja restaurant, waha shanu sha shuma. Waheya shanu sha upasuha. Sha upasuha. Waha shanu shiparo jeter, ani. Halafu, iyo nde hende miziki ya kantsi. Ngapvo mziki ikao kono parolao. Ngapvo mziki ikao udjo wakati wambo. Ngapvo mziki wa humrwesha ye se ilia, ya, ya. Ya, la, iyo nde hende zinu zidi yo ba. Ngono, parce que Ninga wahundre bahati, wafanya mziki wa shuma. Naam. Mziki wa shuma, wo ngodjo existe jusqu'à maintenant. Ngapvo madjimbo ika ritia, hapvaha, yetso kama yafanywa hapvaha. Naam. Ngapvo ula mziki ikao, wo unambuha. Djimbo la wakati. Wakati ula udja, basi. Ngapvo djimbo ikao, ngadjo shile sa ila, pvala ni, ba ntsina shila tsena. Halafu bon, comme rihundre bahati, ngasina rifanya mziki wa shuma, amkeno kirege Ninga ilale, naam. Ngono la disi. Sha huonesa yapvo ka nganyina album ndjo ka huitowa. Ye album inu mwifanya Komori, hau mwifanya hunu? Ngarifanya hunu Ulaya. Ewa, ma artiste wa Heninga pia nganyi hunu? Ngasi hunu, sha makabili ngisho hunu Ulaya. Album ngarifanya hunu Ulaya. Bon, ya tsongesa ka en arrière, djuka pvahisa iroha, sha hadisi ya wade hunu, tsongesa sha, bon, ici, en peut-être, d'ici décembre, ngadjo kushinda, kapvadja djiri sa, inshallah. Inshallah. Wangu kwa zishinda shi album ya nyumeni ya Ninga. Naam. Inshallah. Marhaba. Marhaba, waangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, ikao ndo mwenda na ushilie mwananyasi Pasteur, mwishiya heli yaoneso ka Ininga tsiyo isa irdi idjuha na yo ngedjo enda na usise djahazi, décembre, inshallah. Haizo, waangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, ngarudjo mparani harumwa mipango miradjina tsena, nasi ngarudjo mwambiani ka ngarudjo enda na utsaha o wanashama wahe Ninga, wahezadji wahe Ninga, rihadisi mbapvi ndasi nao, baada ridungu ye mremadji mashuhuri. Ngamfikiru ka henda, ambe se ngamdjo ripara, djeri hadisi mbapvi ndasi nanyi, mdjoka utowa album au. Album hisa, naam, ya bunga ndo uparo wa Komori pia. Pia. Ili ya ladhimu, naam, mwantsi. Ba yende lirafanya Komori. Eke album hisa, ngadjoka na journée, ikao haini mndru ngudjo djaishiye, e album, Naam. Ngarito. Naam. Ani wandru, yini parce que mafani wahatru, naam, ilazimu wadjuwe sho rafanya. Sha karina ufanya ila kamra toishiya ihondziani, eka albumu ihisa, naam, ngadjo renga salle, haini Mkomori rimlalike, yadje yaishiye, parce que tsimwambiya kana inu nde maison mère yahe muziki wa Komori. Naam. Kena ukirifanya na albumu riwalale rimbitse ndziani, ngono, watsine kwa Komori wadjuwa kana wafanya albumu yanu. Naam. Parce que c'est le maison mère de la musique comorienne. Naam. Marahaba, marahaba watukufu, haizo ngani mparoni harumwa mpango mradjina tsena, insha Allahu, harumwa lera zirwadjina na makati marwadjina, insha Allah. Aya, namlale ha unono, ha salama na salimina, insha Allah.